Já. Samþykkt. Skip. Timbur. Sveik. Já, já. Ég vil. Skip. Skip. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er satt? Já, já. Ég vil. Satt. Skip hann. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er ég við? Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skip. Hver er þar? Já. Skip. Hver er þar? Skip hann. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Skip. Já. Ég vil. Já. Veiðimaður. Já. Hver er þar? Skip. Já. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Hver er þar? Já. Veiðimaður. Já. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Hver er það? Veiðimaður. Ég vil. Skip. Ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveig. Já. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveig. Satt. Já, satt. Já. Hver er það? Hver er það? Já. Timbur sveik. Já. Satt. Skip hann. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Skip hann. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Já. Til já. Til satt. Tilbúin. Já. Skip hann. Já. Satt. Ég já. Vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Skip hann. Satt. Timbursveig. Tilbúin. Timbursveig. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Timbursveig. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip hann. Skip hann. Hver er já. Það? Tilbúin. Samþykkt. Skip hann. Já. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Fjósamaður. Tilbúin. Satt. Fjósamaður. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er satt. Það? Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Skýsa. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Já.
Veiðimaður. Já, ég veiði samt. Já. Til ég við. Sá. Skýr. Já, samt. Skýr. Já, ég veiði. Tilbúinn. Ég veiði. Fyrir samt. Til samt. Tilbúinn. Hver það? Veiðimaður. Skýr. Já, ég vil. Fyrir samt. Það. Til samt. Já. Já. Samt. Skipi. Samt. Já. Samt. Til ég samt. Samt. Já. Já. Tilbúin. Já. Samt. Tilbúin. Já. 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 Fyrir samt. Það. Ég vil. Skipa. Já. Skipi. Já. Já. Samt.